האלט מען דף מ ה עמוד א' די משנה. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנן זכריה עליו השלום, דער מאן דחודש לכ' ספאנסער רבי יורי עקשטיין לעילוי נשמת זיין זיידע רבי נפתלי בנימין בן רבי יעקב עליו השלום. און כ'בין זיכער, זאגט מען נאך אלעמאל דא ביי ר' סלאווי וואלט זיכער געמאכט א עסק פון די שיעור מוצאי תשעה באב, די עולם קומט זיך צוזאמען ס'איז א שיינע עולם, online, in person, greatly appreciated. So די משנה גייט רעדן זאכן וואס זענען אסור בהנאה פון עבודה זרה. קרקע וואס מען האט געדינט, ווערט די קרקע אסור אדער נישט? זאגט די הייליגע משנה, הנכרים העובדים את ההרים ואת הגבעות, זיי דינען צו א בארג צו א טאל, הן מותרים, די טאל אליינס, די בארג אליינס איז מותר, so אויב ס'איז א marble בארג לאמיר זאגן, מעגסטו אויסהאקן דארטן ווייטער שטיינער ווייל דער מענטש קען נישט אסר'ן די שטיין, אבער ומה שעליהן, די decorations וואס מען האט צוגעלייגט on top פון דעם, מען האט עס באדעקט מיט גאלד מיט זילבער, אסורין איז עס אסור, שנאמר ווייל ס'שטייט אין פסוק, לא תחמוד כסף וזהב עליהם ולקחת לך, לערן איך ארויס פון די פסוק, anything וואס איז פאר שיינקייט איז אסור. Now even though די הר און די גבעות אליינס זענען נישט considered עבודה זרה, זיי ווערן נישט קיין עבודה זרה, זיי ווערן נישט אסור, זאגט נאך אלץ די תורה לא תחמוד, אבער די תורה האט צוגעלייגט נאך א ווארט, עליהם, איז משמע די איסור הנאה צו האבן פון די שיינקייט פון די עבודה זרה איז דווקא אויף די זאכן וואס זענען on top פון זיי, זיי אליינס גייען נישט ווערן אסור. Again, די עיקר שפיץ חידוש דא איז, even though די בארג אליינס ווערט נישט אסור, די בארג אליינס הייסט נישט עבודה זרה, אבער דאס איז אויף אזויפיל עבודה זרה אז די זאכן וואס איז on top פון דעם גייט יא ווערן אסור. רבי יוסי הגלילי אומר, ער גייט ברענגען א מקור צו די פסק פון די משנה, די משנה זאגט, די פסוק לערנט אונז וואס איז מחובר צו קרקע איז נישט אסור, אבער איך ווייס שוין פון א פסוק, אבד תאבדון את כל המקומות אשר עבדו שם הגוים אשר אתם יורשים אותם, ואת אלהיהם על ההרים הרמים ועל הגבעות, איז משמע נאר די געטשקעס וואס זענען על ההרים זענען אנגערופן אלהיהם, אבער ולא ההרים אלהיהם, די בארג אליינס הייסט נישט אלהיהם, על ההרים איז אלהיהם, און אויף דעם זאגט די תורה אבד תאבדון, גיי איך דרש'נען את אלהיהם על ההרים הרמים ועל הגבעות, איז משמע דווקא די זאכן וואס זענען על הגבעות, על ההרים, זיי זענען אלהיהם, ולא הגבעות אלהיהם, אבער די בארג אליינס הייסט נישט אלהיהם, די טאל אליינס הייסט נישט אלהיהם. So היות איך לערן שוין ארויס, anything וואס איז connected to the ground אזוי ווי די בארג און די טאל ווערט נישט אסור, דאמאלס מפני מה אשירה אסורה? פארוואס איז דער בוים אליינס א וואס מ'האט געדינט עבודה זרה ס'איז אויך connected צו די ground, פארוואס זאל עס זיין אסור? אויב מ'לערנט ארויס אז אלהיהם מיינט נישט די בארג, אויב אזוי די זעלבע זאך וואלסטו געקענט דרש'ן ביי ותחת כל עץ רענן אויכעט אז דאס איז נישט אלהיהם, פארוואס שטייט והשיריים תגדעון מ'מוז עס פארשניידן? אויף דעם ענטפערט רבי יוסי הגלילי, די אשירה איז אסור מפני שיש בה תפיסת יד, דער איז human intervention אריינגעמישט דארטן, איינער האט אריינגעלייגט physical energy, human energy, וכל שיש בה תפיסת ידי אדם, אסור גייט עס יא ווערן אסור בהנאה. So anything וואס איז involved human interaction גייט ווערן אסור בהנאה. So אויב אזוי א בוים וואס איז געוואקסן פון זיך אליינס, מען לאזט די גראז וואקסן פאר גענוג לאנג וואקסט ארויף ביימער, אויב אזוי וועט עס נישט ווערן אסור טאמער א גוי האט עס געדינט לויט רבי יוסי הגלילי. אבער א זאך וואס איז יא human intervention וועט זיין אסור. So א man made lake וואלט לכאורה געדארפט זיין אסור. אז מען מאכט א אייגענעם בארג וואלט געדארפט זיין אסור. אין דובאי איז א גרויסע חלק פון די גאנצע פון די islands וואס מען מאכט פאר visitors פאר געסט וואס זאלן קומען tourists איז געמאכט פון זאמד וואס מען האט אריינגעגאסן אריין אין די ים אריין. So ס'איז man made islands. Based אויף דעם וואלט עס געווען געווארן אסור לויט רבי יוסי הגלילי because דאס איז human intervention involved. דאס איז דארט איז דא human intervention involved. אויסגעשניטן אויסגעשניצט א שטיין פון די בארג. איינמאל ס'איז אראפ? ניין, ס'איז ארום. So ס'איז human, טאמער ס'הייסט human, די בארג אליינס איז נישט אסור. די בארג אליינס ווילאנג ס'איז נאך connected to the ground, די שטיין וואס האסט אראפגעהאקט האסטו אראפגענומען, אבער די שטיין אליינס וואס איז נאך דארט איז נאך אלץ דארט naturally. Mount Rushmore. Mount Rushmore, יא, מ'רעדט דערפון. אמר רבי עקיבא, אני אבין, איך וועל דיך מפרש זיין ואדון לפניך, אז מ'קען נישט דרש'נען פון די תחת כל עץ רענן אז דער בוים אליינס ווערט נישט אסור, ווייל די ווערט האט משה רבינו געזאגט פאר כלל ישראל ווען מ'איז אריינגעגאנגען קיין ארץ ישראל צו זאגן די following lesson, די following rule, אז כל מקום שאתה מוצא הר גבוה, טאמער זעסטו א הויכע בארג, וגבעה נסועה ועץ רענן אז א שיינע טאל און שיינע ביימער, דא זאלסטו וויסן דאס איז א code, דע שיש שם עבודת כוכבים ס'דארט באהאלטן דארטן געטשקעס באגראבן. היות ס'איז א special reason פארוואס מ'האט געלייגט די ביימער דארט, פארוואס די אייבערשטער האט צוגעשטעלט דיך צו זאגן ווי די עבודה זרה ליגט באהאלטן, אויב אזוי קענסטו נישט דרש'נען פון דא אז די האלץ ווערט נישט אסור. קומט אויס, רבי עקיבא דינגט זיך אויף די יסוד וועג ווי אזוי מען דרש'נט די פסוק, אז די תכלית פון די פסוק. פסוק איז נישט צו זאגן מיעוטים, נאר צו זאגן וועלכע זאכן ווערן נישט אסור דורך עבודה זרה. נאר משה רבינו געבט א סימן, זאלסט וויסן, דו קומסט מבער זיין עבודה זרה, קומסט אריין אין ארץ ישראל, you wanna clean the place up, זאלסטו וויסן וואו ליגט באהאלטן די עבודה זרה, וואו ס'ליגט א שיינע בארג, ס'דא שיינע ביימער אויף דעם, קוק דארטן ארום, וועלכע פלאץ לעבן דעם ערגעץ דארט האט מען זיכער באהאלטן עבודה זרה. אבער למעשה, אין אנדערע פסוקים גייט מען זען אז מ'דארף אויסרייסן, פארברענען א אשרה בוים, אבער מאידך גיסא זעהט מען נישט קיין שום פלאץ וואו דארף מען פארברענען הרים וגבעות. אפילו ביי א פלאץ וואו שטייט די בארג אליינס, האט מען בכלל נישט גערעדט וועגן צו פארברענען און חרוב מאכן די בארג אליינס. so אונז דארף מען נאכנישט חרוב מאכן קיין בערג, אבער ביי ביימער איז דא א special לימוד א פסוק, והאשרים תשרפון באש, מען דארף עס עוקר זיין, מען דארף עס פארברענען. להלן בן אלף אלפי הבדלות, נישט אויפצורעגן די סאטמארישע בקרבינו דא, אבער מען זאגט אז אלי כהן, דער גרויסער spy פון סיריע, איינע פון די וועגן ווי אזוי ער האט געהארגעט אסאך פון די גוים, ער האט צוגעברענגט צו זיין הרג'ן אסאך פון די Syrians, ער האט געזאגט פאר די Syrians, ווי וועט מען וויסן וואו עס איז דא bunkers? מ'דארף זיך אכטונג געבן ס'זאל נישט פאלן קיין באמבעס דארט, מען זאגט מען זאל פלאנטן א בוים אינדרויסן פון די bunker, וועט מען וויסן ס'איז דא א bunker דארט, זאל מען לייגן צוויי ביימער, מען וויסן ס'איז דא צוויי bunkers דארטן, ער האט איבערגעגעבן די פשוט'ע סימן פאר ארץ ישראל, און they were very easy to find it and to wipe them out, דאס איז איינע פון די זאכן וואס האט ארויפגעברענגט די suspicion, מ'האט אנגעהויבן חושד זיין, מ'האט אנגעהויבן זוכן, ס'קען נישט זיין אזויפיל פארלוסטן אזוי easy און like one after the other אלע אויסגעהאקט, געווען דער סימן וואס די תורה געבט. נאר אפילו לשון המשנה רבי יוסי הגלילי אומר, זעהט אויס ווי רבי יוסי הגלילי דינגט זיך אויף די תנא קמא. ס'דא עפעס א חילוק, רבי יוסי הגלילי אומר, ער דינגט זיך, ער קריגט זיך, מיט וואס? ווייל רבי יוסי הגלילי היינו תנא קמא, ביידע זענען מודה אז הרים וגבעות אליינס איז מותר. ווי ליגט די מחלוקת? אמר רב חמא בר אמר רמי בר חמא אמר ריש לקיש, ציפוי הר כהר איכא בינייהו, טאמער די שיינקייט די decorations אויפן בארג, טאמער ס'האט א דין אזוי ווי די בארג אליינס אדער נישט. so תנא קמא סבר, תנא קמא האלט ציפוי הר אינו כהר. די decoration איז נישט אזוי ווי די בארג אליינס, די בארג אליינס איז exempt, ער has an exemption, דו ביסט excluded, דו ווערסט נישט אסור, אבער די ציפוי איז נישט included אין די היתר, און מיתסר ממילא גייט עס זיין אסור. אזוי ווי טראכט אויף א הצלה member's ווייב דרייווט די קאר אין די HOV lane, יא פארשטייט זיך, די הצלה member פארשטייט זיך קומט זיך א היתר, אבער די ווייב וואס דרייווט נישט אויף א call האט נישט קיין שום היתר, דאס איז די מחלוקת, so אזוי ווי אונז האבן געלערנט אויבן לא תחמוד כסף וזהב עליהם איז משמע anything וואס ליגט דארטן אויפן בארג זאלסטו נישט דינען. רבי יוסי הגלילי סבר ציפוי הר הרי הוא כהר, די ציפוי ווערט בטל צו די הר אליינס און ממילא אזוי ווי די בארג ווערט נישט אסור ווערט די הר אויך נישט אסור. לויט רבי יוסי הגלילי די decoration ווערט בטל צו די בארג און מ'קען נישט צוטיילן צווישן די צוויי. לא תחמוד כסף וזהב עליהם רעדט וועגן די זאכן וואס זענען connect וואס זענען צוגעדעקט even though ס'איז אפגעריסן פון די קרקע ס'איז דאך אלץ considered דעם פסילי אלהיהם ממילא they're off the hook. so ווען די פסוק זאגט די הר איז נישט עבודה זרה בפשטות מיינט עס די basic definition וואלט געמיינט די הר און anything that's on top of it for decoration. אזוי האלט רבי יוסי הגלילי שאין ההר אלהיהם. און בפשטות מיינט עס סיי די בארג סיי די decoration. מה שאין כן די תנא קמא זאגט בפירוש ציפוי הר איז אסור, זעסט אז די תנא קמא האלט even though די הר אליינס ווערט נישט אסור, אבער די decoration גייט יא ווערן אסור. רב ששת אמר רב ששת זאגט דכולי עלמא יעדע איינער האלט ציפוי הר אינו כהר, די decoration ווערט נישט אסור even though די בארג אליינס ווערט יא ווערט even though די decoration איז אסור בהנאה even though די בארג אליינס ווערט נישט אסור בהנאה. מ"ה עמוד בית, והכא באילן שנטעו ולבסוף עבדו קמיפלגי, מען רעדט דא וועגן א בוים וואס האט איינגעפלאנצן naturally, פשוט'ערהייט אן קיין כוונות, ער מאכט א שיינע גארטן, און צום סוף איז אים אריין א דזשוק אין קאפ, ער גייט עס דינען, דא איז די מחלוקת. so תנא קמא סבר אילן שנטעו ולבסוף עבדו, מען האט עס אריינגעלייגט אן קיין שלעכטע כוונה, צום סוף האט ער עס געדינט, מותר איז מותר בהנאה, היות בשעת ער האט עס איינגעפלאנצן האט ער גארנישט אינזין געהאט קיין עבודה זרה, אויב אזוי הייסט עס נישט תפיסת ידי אדם, ס'איז considered אזוי ווי הרים וגבעות וואס ווערן נישט אסור, so די אשרה וואס שטייט אין די תורה איזדווקא ווען דו האסט איינגעפלאנצן די בוים לכתחילה לשם עבודה זרה. רבי יוסי הגלילי סבר אילן שנטעו לבסוף עבדו איז יא אסור בהנאה, היות there is human intervention involved, even though בשעת מעשה האסטו נישט אינזין געהאט קיין שלעכטס, גייט עס שוין זיין אסור בהנאה. זאגט די גמרא ממאי, וויאזוי ווייסטו אז רבי יוסי הגלילי מיינט צו זאגן אז אפילו א בוים וואס האסט איינגעפלאנצן naturally, צום סוף האסטו געפליפט און עס געדינט עבודה זרה אז ס'איז אויך אסור? מדקתני סיפא, היות ס'שטייט ביי די end פון זיינע ווערטער, מפני מה אשרה אסורה, מפני שיש בה תפיסת ידי אדם, וכל שיש בה תפיסת ידי אדם, ער לייגט דא עפעס צו, ער זאגט נאכאמאל, וכל שיש בה תפיסת ידי אדם, לאתויי מאי, וואס קומט ער דא מרבה זיין? אויב ס'איז א עבודה זרה וואס מ'האט געפלאנט לכתחילה פאר דעם ווייס איך שוין פון סתם אזוי אז ס'איז אסור. לכאורה גיי איך מוסיף זיין, לאו לאתויי, אילן שנטעו ולבסוף עבדו, אז אפילו ס'איז really וואלט סתם אזוי נישט געדארפט זיין אסור, האסט געפלאנצט נארמאלערהייט מיט דעם אלעם, ס'איז געווען א תפיסת יד, there was human intervention, איז עס שוין אסור. ס'איז נישט אינגאנצן אזוי ווי א בארג, א בארג איז completely natural without any human intervention, דא למעשה האסטו אריינגערוקט דיין הענט, ממילא וועט עס יא זיין אסור. אז ס'דא א הלכה, ווען א מענטש זעט הרים וגבעות, ימים ונהרות, די wonders פון די אייבערשטער, איז דא די ברכה צו מאכן ברוך עושה מעשה בראשית. Now, וואס מיינט עס? לאמיר טראכטן די ווערטער, ברוך עושה מעשה בראשית, דאס איז זאכן וואס זענען נאך אלץ פון ששת ימי בראשית, מעשה בראשית, די אייבערשטער האט עס געמאכט אזוי ווי עס איז דאמאלס געווען אזוי איז עס יעצט. Now, ביי ביימער זעט מען נישט די ברכה, מען זאגט נישט עושה מעשה בראשית, ס'איז דא א אנדערע ברכה חודש ניסן וואס מען זאגט להנות בהם בני אדם, ס'וואקסט די שיינע בוים, ס'וואקסט שיינע פירות, ווען ס'איז שוין דא עפעס א סימן פון פירות, דעמאלס מאכט מען די ברכה אויף די וואקסן אויף די פירות, אבער נישט אויף תחילת בריאתם, ווייל למעשה איז דא ידי אדם וואס מ'האט אריינגעמישט די הענט, וואס? נישט אויף די פירות, אויף די אילנות. אויף אלע אילנות, ברא לנו מעשה אילנות טובות, פירות, איך געדענק נישט די לשון, אבער להנות בהם בני אדם, ביידע זאכן, אבער על כל פנים די ווארט איז בריאות טובות, מיינט נישט אלע זענען בריאות טובות. נישט אלע מענטשן זענען, יא יא okay, אבער די ווארט איז אז אפילו ס'איז human intervention מאכט מען נאך אלץ די ברכה, די מעשה בראשית איז א separate ברכה, און היינט אין די נייעס איז געווען אין רוסלאנד איז אויפגעפלאצט א volcano וואס איז נישט געווען שטיל פאר 600 יאר, עס האט היינט אויפגעפלאצט, now וואס געשענט נאך א volcano, די היץ איז אזוי שטארק ס'ווערט נייע בערג, based אויף דעם אויף אזעלכע סארט בערג וואלט מען נישט געמאכט די ברכה עושה מעשה בראשית. קען זיין מ'וואלט כ'ווייס נישט אויב מ'קען מאכן להנות בהם בני אדם איז definitely interesting, כ'ווייס נישט אויב עס קומט א ברכה אויף דעם, אבער די עושה מעשה בראשית וואס מ'מאכט ביי גרויסע בערג און גרויסע טאלן, לכאורה וואלט מען נישט געקענט מאכן אויף דעם. זאגט די גמרא ואף רבי יו. וואס? יא אבער ס'איז נישט מעשה בראשית. מעשה בראשית מיינט פון ששת ימי בראשית. לכאורה. כ'הער דיין split, דיין split וואס דו ווילסט מאכן. איך וויל זאגן, אזוי לאנג ווי ס'איז געשען naturally, נישט מיט human intervention, איז נאך אלץ מעשה בראשית אפילו ס'איז געשען היינט. Okay? אראדא. איר פרעגט גוט, האסט מיר צעווארפן די גאנצע בנין יעצט, געמאכט א earthquake דא, האסט צעווארפן די גאנצע שיעור יעצט. ווי ביסטו? קשיא. שוין. Anyway. ואף רבי יוסי ברבי יהודה סבר, רבי יוסי ברבי יהודה האלט אויך אילן שנטעו לבסוף אבנו, א בוים וואס מען האט איינגעפלאנצט און צום סוף, מען האט עס איינגעפלאנצט naturally אן קיין שלעכטע עבודה זרה, צום סוף האט מען עס געדינט, אסור איז עס אסור בהנאה. דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, רבי יוסי ברבי יהודה אומר. בתוך שנאמר, היות עס שטייט שוין אין פסוק אלהיהם מעלי הרים, לערן איך ארויס, דווקא וואס איז אויפן בארג איז considered אלהיהם, ולא ההרים אלהיהם, די בארג אליינס איז נישט considered אלהיהם. אזוי אויך שטייט אלהיהם על הגבעות, לערן איך ארויס, דווקא וואס איז אויף די גבעות איז considered אלהיהם, ער קען ווערן א געטשקע קען ווערן אסור בהנאה, ולא גבעות אלהיהם, די טאל אליינס קען נישט ווערן אסור. לערן איך ארויס לכאורה, שומע אני, זעה איך פון די ווערטער ווען ס'שטייט אלהיהם ותחת כל עץ רענן, אז דווקא וואס איז אונטער די בוים איז considered אלהיהם, ולא עץ רענן אלהיהם, די בוים אליינס קען נישט ווערן קיין געטשקע, די בוים אליינס קען נישט ווערן קיין עבודה זרה, אזוי וואלט איך געוואלט מיינען, equal צו די אנדערע פלעצער וואו שטייט אלהיהם על. תלמוד לומר איז דא א special פסוק, ואשריהם תשרפון באש, די תורה האט נאכאמאל איבערגעזאגט דער בוים ווערט אסור, מען דארף עס פארברענען. פון דא לערנט ארויס רבי יוסי ברבי יהודה אז מען קען נישט דרש'נען די פסוק אז די עץ אליינס, די בוים אליינס ווערט נישט אסור, ווייל ס'דאך דא א צווייטע פסוק ואשריהם תשרפון באש, גיי איך זאגן אז לשיטתו אפילו א בוים וואס מען האט איינגעפלאנצט און צום naturally צום סוף האט מען עס געדינט, גייט עס זיין included אין די איסור, ווייל טאמער נישט, די ווערטער באמת אויפן אלהיהם ותחת כל עץ רענן לערנט מיך ארויס אז די עץ אליינס ווערט נישט אסור ווען מען האט עס איינגעפלאנצט און צום סוף געדינט, ווען די פסוק ואשריהם תשרפון באש רעדט וועגן א בוים וואס מען האט לכתחילה איינגעפלאנצט לשם עבודה זרה. אויב אזוי, אלא לויט רבי יוסי ברבי יהודה אז אפילו א בוים וואס מען האט איינגעפלאנצט און מען האט שפעטער געטשעינדזשט און געדינט פאר עבודה זרה איז אויך אסור בהנאה, תחת כל עץ רענן למה לי, וואס דארפסטו האבן דער פסוק תחת כל עץ רענן? האי דער פסוק דארפסטו האבן לכדרבי עקיבא היא דאסור דארף עס האבן פאר א לימוד פון רבי עקיבא. דאמר רבי עקיבא, רבי עקיבא האט געלערנט אין אונזער משנה, אני אובן ואדון לפניך, איך וועל קומען און מסביר זיין די פסוק וואס רעדט דארט ווען משה רבינו האט גערעדט צו כלל ישראל ווען מען גייט אריין קיין ארץ ישראל צו לערנען די following rule, אז כל מקום שאתה מוצא הר גבוה וגבעה נסועה ועץ רענן, זעסט א שיינע בארג, א שיינע טאל, דו האסט א שיינע בוים דארטן, דא זאלסטו וויסן די code, שיש שם עבודת כוכבים ס'דארטן באהאלטן עבודה זרה. ורבנן, די רבנים וואס האלטן אז א בוים וואס מ'האט איינגעפלאנצט naturally, צום סוף האט מען עס ערשט געדינט גייט בלייבן מותר בהנאה, האי ואשריהם תשרפון באש מאי עבדי ליה, וואס דארפסטו האבן די פסוק? מיבעי ליה איך דארף עס האבן לאילן שנטעו מתחילה לכך, אז א בוים וואס מ'האט איינגעפלאנצן לתחילה מיט פאר די כוונה פון עבודה זרה גייט יא ווערן אסור בהנאה, דווקא אויב האסטו איינגעפלאנצט naturally און צום סוף האסטו געטשעינדזשט א mind דאמאלס ווערט עס נישט אסור בהנאה, but אויב ביסט געגאנגען מיט הנני מוכן ומזומן איך גיי איינפלאנצן א בוים פאר עבודה זרה גייט עס יא ווערן אסור בהנאה. רבי יוסי בר יהודה, נמי מיבעי ליה להכי, לכאורה לשיטתו דארף איך אויך ארויסלערנען אז א בוים וואס מ'האט איינגעפלאנצט מתחילה פאר עבודה זרה זאל זיין אסור בהנאה, וויאזוי ווייסט אז אפילו א בוים וואס מ'האט איינגעפלאנצט naturally און ערשט שפעטער געטשעינדזשט צו עבודה זרה, ס'ווערט אויך אסור? זאגט די גמרא הכי נמי ביסט טאקע גערעכט, רבי יוסי ברבי יהודה איז אויך מודה אז די פסוק ואשריהם תשרפון באש קומט אונז לאזן הערן אז א בוים וואס מ'האט איינגעפלאנצט מתחילה פאר עבודה זרה איז אויך אסור בהנאה. אויב אזוי אלא אילן שנטעו לבסוף עבדו מנא ליה, וויאזוי גייט רבי יוסי ברבי יהודה וויסן אז א בוים וואס מ'האט איינגעפלאנצט naturally און ערשט שפעטער געטשעינדזשט פאר עבודה זרה זאל אויך זיין אסור? נפקא ליה ער לערנט עס ארויס מואשירים תגדעון, די לשון תגדעון מיינט chop, chop מיינט די top, די אויבערשטע דריטל, חז ש חז נישט אז זיין לאמיר זאגן האלב אדער מער, אבער נישט די גאנצע בוים נישט אויסרייסן, ווייל טאמער ס'וואלט געמיינט די natural אויסרייסן וואלט געדארפט שטיין ואשריהם תעקרו זאל מען אויסרייסן completely, וואס איז די לשון תגדעון וואס איז משמע א לשון פון chop, איזהו עץ שגדיעו אסור ועיקרו מותר, ווי איז דא א מציאות די אויבערשטע חלק פון די בוים איז אסור, די bottom פון די בוים עט בלייבן מותר, הוי אומר דאס איז די, וועל איך זאגן אז דאס קומט די פסוק לאזן הערן, אילן שנטעו, מען האט עס איינגעפלאנצן ריינערהייט, ולבסוף עבדו, מען האט עס ערשט שפעטער געטשעינדזשט צו עבודה זרה, דא זאגט די תורה איך אסר דיך נאר וואס איז צוגעקומען נאכדעם וואס דו האסט געדינט די עבודה זרה, whatever ס'איז געוואקסן פארדעם, ס'איז געוואקסן נארמאל, פארוואס זאל עס ווערן אסור? אבער מיט דעם אלעם לערן איך ארויס אז וואס איז צוגעקומען שפעטער, דאס גייט זיין אסור בהנאה. פרעגט די גמרא והא דרבי יוסי ברבי יהודה דרשנ'ט דאך די פסוק והשיריים תשרפון באש קא נסיב לה תלמודא, ער האט שוין איך האב עס שוין געדארפט האבן פאר א צווייטע לימוד אז א בוים וואס מען האט איינגעפלאנצט naturally און צום סוף האט מען עס געדינט זאל זיין אסור, וויאזוי קענסטו ארויסלערנען די דין פון השיריים תגדעון? זאגט די גמרא אילו לא נאמר קאמר רבי יוסי ברבי יהודה גייט מיט אזא two step process, אילו לא נאמר ווען די תורה וואלט נישט געזאגט והשיריים תשרפון באש צו זאגן אז א בוים וואס האט איינגעפלאנצט לתחילה פאר עבודה זרה איז אסור, הייתי אומר וואלט איך געזאגט אז די אנדערע פסוק והשיריים תגדעון רעדט זיך צווישן די צוויי וועלכע איז מער סברה צו אסר'ן, באילן שנטעו מתחילה לכך, מ'האט לכתחילה איינגעפלאנצט פאר עבודה זרה, דאס איז פשוט, דאס דארף זיין אסור בהנאה. אבער השתא דכתיב והשיריים תשרפון באש, וואס פון דא לערן איך שוין ארויס א בוים וואס מ'האט מתחילה איינגעפלאנצט פאר עבודה זרה איז אסור, אייתר ליה האב איך יעצט איבריג א פסוק והשיריים תגדעון, קומט ער מיך לאזן הערן אז אפילו לאילן שנטעו לבסוף עבדו אז דאס גייט אויך זיין אסור even though משעת הנטיעה ווען די truck איז אנגעקומען מיט די גרויסע אייזן צו גראבן איז עס נישט געווען לשם עבודה זרה, מיט דעם אלעם גייט עס נאך אלץ זיין אסור. so imagine איינער רופט אן א contractor זאגט אים איך וויל צולייגן א שטאק, פרעגט ער ווי איז די ערשטע שטאק, what's די address פון די ערשטע שטאק, זאגט ער וואס איז א חילוק איך וויל צולייגן א שטאק, איך וויל נישט בויען א גאנצע בנין, איך וויל נישט לייגן א foundation, so obviously גייט יעדער איינער פארשטיין ס'איז א דבר טיפשות, right? מ'קען נישט צולייגן א צווייטע שטאק טאמער ס'איז נישטא די ערשטע שטאק. so רבי יוסי בעיקר זוכט דא א מקור אז אפילו א בוים וואס מ'האט איינגעפלאנצט לכתחילה naturally און צום סוף האט מען עס געדינט איז עס אויך אסור און איך לערן עס ארויס פון והשיריים תגדעון. but כדי דאס צו קענען נוצן די פסוק אויף די אופן דארף איך קודם מקדים זיין אז ס'דא א צווייטע פסוק והשיריים תשרפון באש וואס דאס איז די איסור איינצופלאנצן לכתחילה פאר עבודה זרה. בלייבט יעצט איבער די צווייטע פסוק והשיריים תגדעון אז אפילו מ'האט עס איינגעפלאנצט סתם אזוי כשר'ערהייט צו נאר צום סוף האט מען עס געדינט גייט עס אויך זיין אסור. א just for public service announcement, די ווארט אשירה, ווי אזוי האט מען געטייטשט אין חדר? לינדענבוים. וואס מיינט א לינדענבוים? עס קוקן ווי מען קוקט די פארשידענע זאכן, עס איז דא א family פון ביימער וואס הייסט לינדענביימער. די שטאט לינדען הייסט על שם די ביימער וואס האבן דארט געוואקסן. so וואס מיינט א לינדענבוים? now מען קען נישט זאגן אז ס'איז א special בוים, ווייל מען קוקט אין משניות מסכת סוכה, אז מען זעהן א לולב פון אשירה, א אתרוג פון אשירה, הדסים און ערבות פון אשירה, אויב ס'מיינט דער לינדענבוים האסטו אמאל געזעהן א בוים וואס קען ארויסגעבן multiple kind פירות multi, ס'קען דאך נישט מיינען. האט עפעס א חוקר, א אידישער חוקר געוואלט זאגן אז ס'איז א טעות, די ווארט קומט פון לענדענבוים, מ'דארף עס פארלענדען ווייל מ'האט געדינט עבודה זרה איז שוין חדר שוין געווארן צו לינדענבוים, והשיריים מיינט נישט א certain type tree, ס'איז א מציאות, מ'האט עס געדינט פאר עבודה, any בוים וואס מ'האט געדינט פאר עבודה זרה גייט automatically ווערן אסור. דאס כ'האב געטראכט, מען קומט אריין קיין ארץ ישראל, מען זאגט זיי האק אראפ די ביימער וואס האבן געוואלט, די פשט איז אז נאר נאר די top chop. נאר top chop, דו ווייסט נישט ווען צו מען האט עס איינגעפלאנצט מתחילה פאר דעם, דו ווייסט נישט ווען מען האט עס איינגעפלאנצט, סתם די. מען באלד רעדן פארוואס טאקע. okay לאמיר זעהן לאמיר זעהן, האלט האלט נאך מיטן סוגיא, דו זאגסט גוט, דו גייסט אויפן ריכטיגן וועג, פארסט קיין לינדען, זאגט די גמרא ורבנן, וואס האלטן אז א בוים וואס האט איינגעפלאנצט און סוף געדינט איז מותר, האי והשיריים תגדעון מאי עבדי ליה, וואס גייען זיי טון מיט די פסוק? דאס הייסט לויט די רבנן איז נאר דא איין בוים וואס איז אסור, האסט עס איינגעפלאנצט מתחילה פאר עבודה זרה, דאס איז אסור. וואס גייסטו טון מיט די צווייטע פסוק? לכדרבי יהושע בן לוי, אזוי ווי רבי יהושע בן לוי, דאמר רבי יהושע בן לוי, גדיעה של עבודת כוכבים, די אפטשאפן די ביימער פון עבודת כוכבים, קודמין לכיבוש ארץ ישראל, פאר דו גייסט אייננעמען גאנץ ארץ ישראל, קודם דארפסטו טון א פעולה, קודם chop, כיבוש ארץ ישראל, קודם לביעור עבודת כוכבים, in other words איז א three step process, די ערשטע זאך דו קומסט אריין אין ארץ ישראל, געב עס א triple zero, נישט א triple zero, I guess א five, נעם אראפ די שפיץ, פארשעם עס, ווייז אז די עבודה זרה איז not in service, נאכדעם נעם איין די מדינה, הרג'ע ארויס די גוים, האסט געענדיגט מיט די גוים, ס'איז רואיג יעצט, יעצט קענסטו גיין און נאכגיין און אויסרייסן אלע ביימער. דתני רב יוסף, רב יוסף האט געלערנט אין א ברייתא, שטייט אין די תורה, ונתצתם את מזבחותם, צעברעכט די עבודה זרות פון עבודה, די מזבחות פון עבודה זרה, והנח, יעצט take a break, דארפסט נישט יעצט מבער זיין אינגאנצן, ווישי, וואס? sound יא ווי א triple zero. וועלכע? ונתצה מיינט צוברעך, צוברעך. לאז עס ליגן, והנח לאז עס אויפן ליגן אויפן פלאץ. די פאקט אז ס'ליגט דארטן איז אזוי ווי די פייער ביי די בוים. די מזבח בלייבט דא אויפן פלאץ, אזוי ווי די בוים בלייבט שטיין מיט א מיט א פייער. לאמיר זעהן, לאמיר, דו וועסט מיר זאגן נאכדעם טאמער איך בין גערעכט. והנח, take a break. ושברתם את מצבותם, והנח, לאז עס דארטן ליגן, דארפסט עס נישט מבער זיין מן העולם. והנח סלקא דעתך אז מ'גייט עס אזוי לאזן אויף אלעמאל, שריפה בעי, עבודה זרה מוז מען פארברענען. אמר רבינא, אויף דעם האט רבינא געזאגט, די ברייתא לאזט אונז הערן, נאכדעם וואס דו האסט צובראכן די מזבחות, האסט צובראכן די מצבות, לאז די שטיקלעך דארטן ליגן, רדוף, די גיי זיי די יארן, הרגע זיי אויס, נעם זיי אראפ פון דער וועלט, ואחר כך שרוף און נאכדעם זאלסטו עס פארברענען. קומט אויס די ברייתא לערנט אונז מ'זאל אויסרייסן די פון די וועלט די מזבחות און די מצבות, אין א two step process, אזוי רבי שמעון הלוי האט געזאגט לגבי די עצי אשרה, קודם chop, נעם care פון ביזנעס, קום צוריק און finish די דזשאב. אויף רבי יוסי בר יהודה, ער דרש'נט דאך די פסוק ואשרים תגדעון אויף א בוים וואס מ'האט איינגעפלאנצט מתחילה פאר דעם, וואס מ'האט איינגעפלאנצט לכתחילה פאר natural good causes און צום סוף האט מען עס ערשט געדינט, האי סברא מנא ליה אז מ'דארף אויסרייסן די עבודה זרה אין א two step process. נפקא ליה איך לערן עס ארויס מאבד תאבדון, א דאפלטע לשון, דאס הייסט צוויי מאל פארלענדען, איינער וואס איז טויט איז טויט, מ'קען אים נישט טויטן צוויי מאל, אבד קודם נעם care פון אים אביסל, ואחר כך תאבדון און נאכדעם זאלסטו טון part two, אינצווישן דארפסטו care נעמען פון אנדערע זאכן. ורבנן, הא מיבעי ליה, איך דארף דאך האבן די דאפלטע לשון, לעוקר עבודת כוכבים שצריך לשרש אחריה וואס ס'זאל גארנישט איבערבלייבן, ארויסנעמען מיט די foundation מיט די שורש אינגאנצן, ממילא האט ער נישט קיין איבעריגע פסוק אויף די דרש. רבי יוסי בר יהודה לשרש אחריה מנא ליה, וויאזוי לערנט ער ארויס אז מ'דארף עס אויסרייסן? נפקא ליה, איך לערן עס ארויס מואבדתם את שמם מן המקום ההוא, איבוד מיינט completely, ס'זאל נישט בלייבן קיין זכר, ס'זאל נישט זיין אפילו קיין ווארצל אויך נישט, דארפסט ארויסנעמען די שורש all the way nothing left. ורבנן, די רבנן וואס לערנען אז די עוקר זיין עבודת כוכבים דארף איך דארף משרש זיין, לערן איך ארויס פון אבד תאבדון, וויאזוי לערנסטו ארויס ואבד, וואס גייסטו טון מיט די פסוק ואבדתם את שמם מן המקום ההוא, ההוא לכנות לה שם, מען דארף געבן א שלעכטע נאמען, זאלסט מאבד זיין די נאמען, ruin the name, it should be a not nice name. דתניא האט געלערנט אין א ברייתא, רבי אליעזר אומר, רבי אליעזר זאגט, מנין לעוקר עבודת כוכבים, שצריך לשרש אחריה, תלמוד לומר שטייט אין פסוק ואמנתם את שמם זאלסט פארלירן מאכן פארלירן זייער נאמען. מ"ו עמוד א'. אמר לו רבי עקיבא האט רבי עקיבא געזאגט צו רבי אליעזר, והלא כבר נאמר אבד תאבדון, איז משמע מ'דארף משרש זיין נאך די עבודה זרה, אם כן מה תלמוד לומר ואבדתם את שמם מן המקום ההוא, נאר וואס דען לכנות לה שם, מ'זאל געבן א אנדערע נאמען, אנדערש ווי אזוי די עובדי עבודה זרה האבן עס גערופן. יכול לשבח, אפשר זאל מען געבן א שיינע נאמען, זאגט גמרא לשבח קא סלקא דעתך האסט א הבנה מ'זאל געבן א שיינע נאמען פאר עבודה זרה, that doesn't make any sense, אלא יכול לא לשבח ולא לגנאי, תלמוד לומר שטייט אין פסוק שקץ תשקצנו ותעב תתעבנו כי חרם הוא, מ'זאל דאס מגנה זיין, מ'זאל דאס פארשעמען, מ'זאל געבן א מיאוס'ן נאמען. הא כיצד? קורין אותו בית גליא האט מען עס גערופן די הויעכע הויז, די דערהויבענע הויז, קורין אותו בית קריא, די נידריגע הויז, די געגראבענע הויז, עין כל די eye that sees everything, עין קוץ די אויג וואס איז א דארן, נישט אלעס ס'קען גארנישט זיין בקיצור פארשעם די נאמען, נישט א גוטע נאמען. so אין ספר אבני זכרון פון די זון פון די גריז פון פון רב זילבערשטיין רבי יצחק זילבערשטיין רעדט ארום דארט א ספר אויף אויף כיבוד אב ואם ברענגט ער דארטן א שאלה א זון וואס גייט אריין צום טאטן אין הויז און ער זעט טרייפות אויפן טיש, זאל ער עס ארויסווארפן אדער נישט? טאמער גייט עס דארט עסן, לאזן גייט עס לכאורה די טאטע עסן, אדער זאל ער עס גנב'נען און נאכדעם גייט די טאטע האבן צער, which one איז וויכטיגער? ביידע זענען דאורייתא'ס. so בפשטות וואלט עס געווען אסור, ווייל ס'דא א ספר שעירי ברכה פון די חידא, הגהות אויפן שלחן ערוך, און ער ברענגט אז אין זוהר הקדוש שטייט, די סיבה פארוואס רחל אמנו איז געשאלטן געווארן, זי איז געשטראפט געווארן, ווייל האט מצער געווען דעם טאטע דורך גנב'נען די געטשקעס. so even though איר כוונה איז געווען לטובה, זי האט געוואלט ראטעווען איר טאטע פון דינען עבודה זרה, נאך אלץ געווען אסור. פרעגן אבער די אחרונים, וואס איז אנדערש די מעשה פון רחל versus די מעשה פון אברהם אבינו? ער האט אויך מזיק געווען זיין טאטע'ס געטשקעס, ער האט חרוב געמאכט די גאנצע געשעפט, און זעהן מיר נישט אז אברהם אבינו האט באקומען עונש אויף דעם. געווען א קטן? okay, כ'הער, א מהלך. זאגן זיי די עוולה איז נישט געווען אזוי שטארק אויף די גניבה, רחל'ס עוולה איז נישט געווען אזוי שטארק די גניבה, נאר זי האט געהאט א חשוב'ע רב on premises, זי האט געהאט יעקב אבינו, פרעג אים. אין ספר חסידים שטייט ווען ס'דא א חכם אדער א חסיד אויפן פלאץ צו פרעגן, טאר מען נישט טון אן פרעגן. האסט א רב אויפן פלאץ, פרעג, דו האסט מיט וועם צו רעדן. נאר ווען זי וואלט געפרעגט, וואלט זי נישט געשאלטן געווארן. די גאנצע פראבלעם איז נאר, די קללה איז נאר געקומען ווייל יעקב האט נישט געוואוסט אז זי האט עס גענומען. אברהם האט נישט געהאט וועם צו פרעגן, ממילא איז ער נישט געשטראפט געווארן אויף דעם. ער געפרעגט די רב, פיין okay, פיין האט רחל געפרעגט די רעבעצן, אבער די פראבלעם איז געווען אז די רב איז דארט געווען, אברהם האט נישט געהאט קיין רב דארטן חוץ פון זיך, ממילא פאר דעם איז ער נישט נענש געווארן. ס'איז נאך א תירוץ אז וואס רחל האט געטון איז געווען גזל, גזל איז פון די ז' מצוות פון אנכי מצוין עליה, אברהם אבינו האט מזיק געווען, יא מ'זעט ביי גזל צאלט מען כפל, ד' וה'. ביי היזק איז נישטא אזא סארט זאך, ס'איז א different category, איך ווייס נישט פונקטליך ווי ס'שפעלט זיך, אבער ממילא די עונש די עבירה איז נישט געווען אויפן זעלבן לשון, on that note לאמיר אפשטעלן די שיעור, דער וואס קען זאל בלייבן נאך אפאר מינוט גרינגע גמרא, דער וואס קען נישט, כ'האב נישט האבן קיין טענות but פשוט מ'האט זיך שוין צוגעגרייט, כ'וויל נישט פילן wasted.